Нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Биганты Зӕринӕ юбилейон равдыст уыд Хетӕгкаты Къостайы мемориалон хӕдзар-музейы. Адӕмы размӕ рахаста фӕстаг ӕзты куыстытӕ, ӕдӕппӕтӕй 30 нывы. Биганты Зӕринӕйӕн йӕ нывтӕ иууылдӕр сты ирд ахорӕнтӕй фыст, кусы алы жанры дӕр. Уыдоны хсӕн натюрморттӕ, сюжетон куыстытӕ, пейзажтӕ. Йӕ уацмыстӕ фенӕн ис Цӕгат Ирыстоны Тугъанты Махарбеджы сфӕлдыстадон музейы, Сочийы ӕмӕ Мӕскуыйы галерейты. Студент ма куы уыди, уӕд ӕй херонгӕй зонын, ӕмӕ уӕддӕр студент куы уыди, уӕддӕр бӕрӕг уыдис, хорз нывгӕнӕг дзы рауайдзӕн, уый бӕрӕг уыдис. Ныр та йӕхӕдӕг ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусы университеты, доцент у ӕмӕ тынг курдиатджын у, йӕ студенттӕ дӕр тынг разӕнгард вӕййынц, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ хорз фӕндагыл ӕвӕры, хорз сӕ ахуыр кӕны. Биганты Зӕринӕ нывгӕнӕджы курдиат ӕрдзӕй рахаста, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты, йӕ куыстытӕ фенынмӕ чи ӕрбацыд, уыдон. Уый чысылӕй нырмӕ дӕр уарзта ныв кӕнын. Йӕ дӕсныдзинадӕй хай кӕны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн дӕр, ӕвӕры сӕ раст фӕндагыл. Фӕсивӕд сӕ ахуыргӕнӕгӕй сты разы. Сложные такие, как я считаю. Фыссын ӕрмӕст дидинджытӕ нӕ, фӕлӕ архайын уыцы дидинджытӕ рӕсугъд ирд ахорӕнтӕй равдисын. Уыдонимӕ композицион ӕмӕ сюжетон куыстытӕ дӕр. Мӕ нывтӕм чи кӕсы, уыдонӕн сӕ ӕнувыддзинад ирд ахорӕнтӕй ӕнкъарын ӕмӕ мӕ куыстыты ирдӕй разынынц. Зӕринӕ рагӕй у зындгонд Ирыстоны нывгӕнджыты ӕхсӕн дӕр, стӕй аивадуарзджыты хсӕн дӕр. Йӕ куыстытӕ кӕддӕриддӕр бӕрӕг дарынц цыфӕнды равдысты дӕр ӕмӕ канд ам нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Мӕскуыйы дӕр, ӕндӕр горӕтты дӕр. Ис ын йӕхи ӕрмдзӕф, йӕхи хунд зондахаст цардмӕ дӕр, аивадмӕ дӕр.